It's a clove of a fair. Maangot tinabanglong nga aroma ti paborito dagiti Ilocano aramen, bayat ti panagipreparar dagiti partisipante kaditi na dumaduma a luto, ano sa dinno abawang ti maysa kaditi kang runaan alaok na ti culinary competition a paset paylaeng ti 4th Garlic Festival an angay ti MMSU ti syudad ti Batak. Truly elevated dagiti dishes. Angot ken kita da paylaeng, sigurado ang magargari ka amang raman kadakwada. Sumagmamano kadagiti na idasar ket pamilyaren kadagiti Ilocano, kas ti lumpiang Shanghai. Ngem imbes ang nagiling nga karne ti linaon na, pinakbet abawang ti binungunda. Here, you will note that we are encouraging and they are using the fresh garlic as an add-on to the recipe or the dish that they're preparing. So you will notice that it's they are inspired with yung mga mainstream na mga recipes natin. But what is good here is we really incorporated garlic as an add-on, being our pride here in Ilocos Norte. Malagsid ti panakaipaay ti gundaway kadagiti partisipante nga ipakita ti laing kenabilidad da nga agluto. Wagas pay daytoy tapnon maipakita ti suporta para kadagiti garlic farmers ken mabigbig ti kinapateg ti produkto da. I mean, excited to taste what they're doing. So that gives us something to look forward to. But I'm very happy that they're really using our product. So makita nyo ang bawang natin hindi lang pang kusina, pero tignan ninyo yung kusina is basically we're also promoting it as one of the main activity for such kind of activity. Malagsid ti panagluto, na i-showcase pa ti abilidad digiti partisipante ti dance competition ti laing da akumpasan ti Garlic Festival theme song. Pudno anapnuan ragsak ti festival, ni malagsid ti selebrasyon, may sapay kaditi kagem ti aktibidad ket ti pan nakaipaay ti tulong para kaditi garlic farmers. Maobserbaran ti agricultural sector ti agkurkurang a produksyon ti bawang iti laksid a maibilang ti Ilocos Norte kas garlic capital of the Philippines. Tapno na nadapay a maalukoy digiti mannalon nga agmula kaday ti a produkto, madadal ti naduma-duma awagas tapno na nadapay nga agbalin nga income generating ti pagsapulan da kas iti pan nakapadakkel ti size digiti bawang. We actually just to we from what we did this year is actually just to increase the base manual to for the farmers. Then we have a bigger size of the bowl, and then I believe that the components of the elements in the garlic will not change. May sapay kaditi maadadal ket tinapinpintas apan nakai-market digiti bawang, tapnon saan na marigatan ang mangilako digiti mannalon kaditi produkto da, kang runaan na tamarigatan da magikompetensya kaditi imported garlic. Our garlic here in Ilocos Norte or even other provinces cannot compete for the imported one. So we are trying our best that our garlic farmers, we are connecting them to institutional buyers. So we have already identified the big institutional buyers from Bulacan just to help them sell their products in volume basis. Mark Magdirila, Balitang Solid North.